Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces kuv yuav rov qab tuaj mus ua hauj lwm rau puag nram nroog os. Lub tsheb no ces yog lub uas kuv yuav caij mus na. Lub tsheb no ces mus ncaj nraim rau nram qhov chaw kuv ua hauj lwm ntag os, thành phố Bắc Giang ntag na. Yuav tsaus ntuj lawm tiag lauj, dub zom zuag lawm tiag. Yuav txog caij mus ua hauj lwm lawm tiag lauj. Ib me pliag ntxiv thiab ces peb nce hlo lub tsheb no ces yuav mus rov lawm nram nroog lauj. Tuaj txog nram nroog no lawm, tsheb tauj nyuam qhuav dhau kiag ho los nag xuab xuav, kho siab khuav xwb. Kuv cov phooj ywg, tuaj txog ntua xwb ces hnub no twb tau mus hauj lwm lawm na. Tam sim no ces peb twb ua hauj lwm thiab peb twb so lawm na, ces peb los mus tsev lawm xwb os. Hnub no ua ib hnub hauj lwm sab kawg nyuam qhuav los txog no, tseem yuav mus tom fooj es mus so lawm xwb no ces peb twb ua hauj lwm tag lawm, los mus tsev xwb ne. Haus dej los? Haus mas. Ua tsaug na. Mus pem no saib lawv muag ntses muag txiv qaum tej no, mus saib saib puas ntxim siab, ntxim siab no yuav ib rev ob rev mus noj saib. Txiv qaum liab liab ho zoo nkauj kawg, ntxim qab kawg yom. Ua yog na, tsis yuav ces mus los mus, lwm zaus mas yuav. Mus los ces mus lawm tom fooj xwb los. Sawv daws mus hauj lwm los los nyias yoj tes yeev los mus tom chaw so lawm xwb lauj.